Það er alveg sterkur sigur, annar sigurinn í vikunni gegn sama liðinu. Já, þetta lið rosa gott lið og hérna að vinna tvo leiki í röð á móti þeim. Það oft talað að þegar tvö jöfn lið mæta svona góð lið þá splitta þeir sigurinn sigurinnum í bikar og í deild en við ætlum sko ekki að láta það gerast og við kláruðum vinnum inn í framlíkingu án okkar aðalmanns Hauks og hann dettur út snemma í fjórða. Og það rosalegur styrkur að við skyldum koma og vinna þetta sterka lið hérna tvo leiki í röð og við talum ekki án Hauks alla framlíkinguna og næst í allan fjórða. Þannig að ég rosalega stoltur á strákunum. Tindastól, komu þeir eitthvað óvart? Þeir voru nú særðir líka. Já, þeir voru hérna ekki með Addu en þeir voru með hann í síðasta leik og hérna en við vissum að þú veist þeir eru með marga leikmenn, þeir eru mjög djúpir og þess vegna eru þeir náttúrulega taldir eitt af sterkustu liðunum. Og hérna en við hérna vissum náttúrulega að ef við myndum aðeins keyra á það þá eru þeir þreyttir. En við erum þreyttir líka, það eru ekki allir ungir í okkur og þannig að þetta var barningur í endan og frábær vörn, ég meina þeir eru með 73 stig, þú veist, eftir framlengda leik. Það frábær vörn, tvo leik í röð. Þeir eru með 24 stig í fyrri hálfleik. Hvað gefur svona tveir sigrar á móti eins og þú segir eina sterkara liðinu? Hvað gefur þessu Njarðvíkurliðinu? Sjálfstraustið náttúrulega bústast? Já, það gefur okkur bara staðfesting á því að við erum eitt af þessum bestu liðum. Það bara þannig. Framhaldið? Hvernig séu það? Það hörkuleikur á móti FSU í næsta leik á útivelli þar sem þeir eru alltaf erfiðir og við verðum að mæta þangað og spila þessa vörn sem við spiluðum í kvöld á móti Tindastól og sóknin mun koma, hún oft stýrð á köflum og hérna en ef við erum að vinna á varnarleik þá hef ég ekki áhyggjur á neinu. Takk fyrir þetta. Takk.